Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa mawalah. Amma ba'du, ka diizinkan keu geutanyoe untuk meusapat dalam rumoh Allah, Masjid peue na? Al-Mubarak. Ngon keuh bèk ngon qaf. Meunyoe ngon qaf nyan geulanteue that. Meunyoe Mubarak ngon keuh, ada unsur keberkahan. Seulaweuet dan saleuem kita sanjung sajikan keu haribaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe hormati dan muliakan para abu yang berhadir mengikuti pengajian Taskafi bak malam nyoe, unsur pemerintahan baik tingkat kecamatan, desa, teungku, imum syiek, dan seluruh tokoh masyarakat, ketua pengajian dan zikir Taskafi, hadirin dan hadirat sekalian yang dirahmati Allah. Lôn sangat berterima kasih kepada droeneuh masyarakat Kemasjidan Al-Mubarak karena meunurot lôn deungoe, setelah tapeuphon pengajian padum thon kan? Khilaf riwayat, na lhèe na dua, nyang beutôi ho. Insya Allah berjalan. Nyoe merupakan suatu hal yang langka, yang kebanyakan lagèe siuem èk manok. Bak phon mupakat, óh lheueh nyan ruroh bacut-bacut sampai hana lé. Nyoe masih bertahan menurut saboh riwayat 3 thon dan riwayat yang kedua 2 thon. Mungkin nyang riwayat 2 thon ureueng beu-o jak. Lôn tuan lawét nyoe ka leumah akai brôk. Jameun tausiah materi meupadum minét, óh lheueh nyan tabuka sesi tanya jawab. Nyoe padub-padub pat lôn seumeubeuet, hana lé lagèe nyan lôn tawar bak jamaah, teuh nyang neupiléh nyan nyang tacok. Lhèe boh tawaran. Nyang pertama, baca kitab lagèe biasa, paléng trép siteungoh jeuem, paléng bagaih 15 minét. Nyang keudua, pidato tanpa teks lagèe nyoe jih, peue-peue nyang peugah lôn, nyang galak droe lôn, nyang teuingat droe lôn, idon pet laju untuk ata ka biasa neupeugah nyan. Beuet uroe nyan pih nyan, beuet uroe nyoe pih nyan, neupet laju inan. Nyang keulhèe, hana baca kitab, hana tausiah secara bebas tanpa teks, hanya tabuka sesi tanya jawab. Teuh nyang neupiléh. Berarti hana baca kitab. Bermula pidato itu, Geutanyoe hana treb lé. Soe na kira padum uroe teuk itamong buleuen Ramadhan? Nyang Jumat keumira aneuk miet dayah, kon dikira tamong Ramadhan jih, pri pajan. Lapan. Lapan uroe teuk. Nyang ka gora. Dalam agama geutanyoe na lhèe boh buleuen nyang sangat-sangat geuyue hormati. Hormati nyoe kon tabé. Kon tatuléh nan buleuen bak bintéh. Oh, jaga teungeut tanggok keunan sigoe, tetapi geuyue hormati dengan memperbanyakkan ibadat. Kon buleuen laén hana geuyue. Nyan lagèe uroe peukan. Samalanga uroe peukan uroe Rabu, Blang Kuta mantong. Ka gadeh. Jadi, biasa keuluwarga dalam saboh rumoh geupreh nyan uroe peukan untuk bloe keubutuhan di rumoh. Karena biasa uroe nyan dumpeue na. Lagèe pasar pagi di Bireuen. Nyan meunyoe peureulèe halia mirah hana peue jak mita i Samalanga, keucuali na tapeusan. Di Bireuen na. Boh keumudé peureulèe. Di Bireuen na. Ureueng sakét tipes, boh geulima, geulima breueh na. Nyan meumita-mita lam gampông hana teuntèe na, di pasar pagi na. Nyoe meunoe kheueh buleuen-buleuen nyang istimewa geubri lé Allah keupada geutanyoe untuk tapeulé ibadat seucara istimewa, yaitu Rajab ka beurlalu, alhamdulillah, bagi nyang teumé sambot beuneubi keuleubihan lé Allah, keumudian nyang teungoh geutanyoe jalani Syakban, dan nyang akan tahadapi hana treb lé Ramadhan. Nyoe buleuen nyang geupeuleubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Rajab hana payah tapeugah lé. Syakban pih ka tinggai bak ujong. Tapeugah teuntang buleuen suci Ramadhan. Dalam saboh ayat, Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Terjemah, hai ureueng nyang meuiman, Allah telah mewajibkan di atas kamu berpuasa, sebagaimana Allah telah mewajibkan puasa kepada umat yang terdahulu, semoga kamu memperoleh nilai takwa. Nyan terjemah. Tapeuleueh teuk saboh-saboh kalimat, abéh ayat nyan ka abéh. Nyang namanya tausiah hana panjang lebar. Nyang panjang lebar nyan pidato 2 jeuem, 3 jeuem. Nyang Abu Langkawi 4 jeuem. Karena sifeuet Abu Langkawi pidato kon karena orangnya, kon karena waktunya. Nyang geuneuk peugah ka abéh, meunyoe gohlom abéh hana geupiôh. Nyang cukup lucu di gampông lôn, lôn peuduek. Abéh ureueng ikeue. Iwoe, karena nyang geupeugah ileumèe agama, kon cagok. Ureueng nyang galak kan nyang na cagok, nyang na lucu, nyang na kheun keu gob, kon nyan nyang galak geutanyoe pidato. Hingga bak piléh ureueng pidato nyan duek rapat. Ureueng muda, ureueng tuha, soe tajak cok kali nyoe. Geuneuk baca doa, kan ka rhab até keu nyoe, mudah-mudahan ka abéh. Poh 2 ka. Ka abéh woe ureueng. Ureueng 'et poh 12 beurtahan. Leubeh nyan sakét iék, sakét geunteut, bak iduek nyan ka habéh kacang, ka mulai kengkeung ureuëng gayo. Lôn pike geubaca doa, hana ureuëng lé ikeue. Geugisa u likot. Nyang na tinggai lôn, walét lôn, Teungku Keuchik, Teungku Imum. Ureuëng pasoe kulah limong kamoe likot. Bèk, ureuëng dong bèk likot. Likot podium. Ka geupeugah fadilat doa. Fadilat doa nyan menghabiskan waktu siteungoh jeuem lom. Teungoh lhèe lah. Baru baca doa. Lheueh nyan sigoe hana jak ulée. Idroeneuh meunyoe meuheuet na undang sigoe mantong teuga geuh gurée lôn nyan. Di Mudi glah peuet, ngat nyan seumeubeuet, ék glah limong, Abu Banten sehingga glah tujoh. Dan su geugura hana patah-patah, su hana batuk-batuk. Meukri su. Jadi lam ayat bunoe Allah geuhôi keupada ureuëng nyang beriman, "Ya ayyuhallazina amanu," nyang geuhôi ureuëng meuiman. Geupeuwajéb puasa keu ureuëng meuiman, nyang keujeuet geutanyoe bék susah. Apabila na ureuëng lam gampông hana puasa, beurati hana teumasok ureuëng nyang geuhôi lé Allah. Bék karu-karu, hana peukaru. Hana geuhôi peue puasa kan teuma. Hana roh gobnyan, sabab kon ya ayyuhan nas. Sikira geuhôi hai manusia nyang kon binatang roh mandum. Nyoe geuhôi nyang na meuiman, maka salah satu ciri ureuëng beriman melaksanakan puasa Ramadan. Ka saboh. Kutiba. Kutiba nyan kon dituliskan. Adoe ureuëng. Na jeuet keu basa Arab, sikrek jeuet keu kataba menulis. Pat-pat nyang meurumpok keuh taba nyan geuboh makna menulis. Ulôn na aneuk inong saboh, lôn boh nan Mahfuzah. Sempena tafaul supaya terpelihara dari musibah, terpelihara dari aliran-aliran nyang hana beutôi, beurôh dalam kebaikan. Lôn woe u Geurukoh, na mi wa lôn. Ayah, peunan ayah wa lôn, pak wa lôn ustaz. Mungkin na geudeungoe-deungoe bak ustaz, hafaza yahfizu, dihafalkan. Óh geutanyong, peue nan sinyak? Mahfuzah, oh, yang dihafalkan. Seuuem dari ujong gaki ceumeukam sampai bak ujong ôk putéh seuuem. Punyueng-punyueng mirah. Peue gobnyan jak boh makna aneuk geutanyoe, adak deh kan geutanyoe, geutanyoe geuboh gobnyan, nyang jeuet gobnyan. Hase nunggu. Dalam kitab, dalam Quran, dalam hadis, satu kalimat di lain tempat lain makna. Hinoe kutiba dalam ayat tersebut bermakna furida, difardukan. Makna fardu, tapeubuet meurumpok pahala, tatinggai mendapat dosa. Alaikum, difardukan di atas kamu orang beriman, as-siyam. Kalimat as-siyam difardukan di atas kamu orang beriman akan berpuasa. Berpuasa pun ada makna lughat, ada makna syarak. Bak lughat makna puasa imsak. Makna imsak menahan diri dari apa saja. Hana tajak bak Rabu karena ka na keudè di Blang Kuta. Puasa saja. Tapi makna lughat. Hana tajak u seumeujid. Karena Teungku Imum Syik ureuëng nyang hana seunang taseunangi lé geutanyoe. Khutubah atra sot-sot geupeugah lagée. Geubeuet khutubah pih siteungoh jeuem. Nyan puasa jih gobnyan dengan makna lughat. Teutapi meunyoe nyang marit nyan syarak, nyang kheun syarak Allah dan Nabi, hanjeuet taboh makna lughat, musti taboh makna syarak atau makna istilah. Lagée cuntoh seumayang. As-salah, aqimus salah, dirikan olehmu akan sembahyang. Meunyoe taboh makna lughat, ad-du'a'u bil khairi. Sembahyang dalam bahasa Arab makna lughat doa kebajikan. Asai doa nyang gét nyan salah. Hana payah peugah meuseujid. Ka geubang, tameudoa yue, "Rabbana atina fid dunya hasanah," inan mantong ka lheueh seumayang. Nyang keujeuet jinoe. Kana ureuëng lagée nyan, kadang lam gampông nyoe na, tapi meunyoe gohlom ramé ngon hana deuh. Watée trok ka watée seumayang, geulakée idin bak ngon-ngon, lakée idin jak seumayang siat. Hana geubeudôh, tapi sinan geuduek, hana gak tu, seumayang hana sapeue pih. Nyang na, nyan lagée nyan. Ka lheueh seumayang. Karena ureuëng nyan geuboh makna seumayang ingat Allah. Keu geutanyoe nyang geuanggap tingkat reundah, hana sé ingat Allah meunyoe kon teukeubie ilée, baca doa iftitah, baca Fatihah, rukuk, sujud dan sebagainya. Nyan na ka berkembang nyoe. Jadi, zakat meunan cit meunyoe taboh makna lughat, sesuatu yang bertambah-tambah. Kana aneuk saboh teuk, nyang kana lapan, ka sikureueng. Zakeuet geutanyoe. Tapi na lôn deungoe ureuëng tuha peugah, meunyoe ka trok aneuk 16 boh, geuyue boh zakeuet siboh. Na beurlaku mantong nyan? Hana meuho jok, geuyue jok keu bili ureuëng sujid. Lam kitab tapi hana. Jadi, le that kalimat nyang tacok makna lughat salah. Saboh teuk lôn peugah mantong. Dalam Al-Quran, surat At-Taubah, ayat 60, ayat bagi zakeuet. "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin." Tacok bak ujong keudeh, na kalimat sabilillah. Sabilillah makna lughat jalan kebajikan, asai buet kebaikan jipakèk zakeuet keunan. Santun anak yatim, peugöt jalan, peugöt tutue, peugöt rumoh sikula, peugöt pesantren, peugöt masjid, mandum sabilullah, tapi ateueh makna lughat. Oh geupeugöt makna syarak al-ghuzah. Tentara sukarelawan. Makna tentara sukarelawan, peue inoe lôn wék nek. Jameun buet-buet NRP, meunyoe tentara. Lumbôi jih NRP bak urang, meunyoe nyan lumbôi. Hana nyan, sukarelawan, kan itu mah. Ureuëng siap muprang membela negara tanpa digaji oleh pemerintah. Nyan keunan jijok zakeuet. Dasar tafsir daripada kalimat sabilillah. Ureuëng hai teuh hana meuho jok tu. Hana tentara nyang sukarelawan, mandum tentara na gaji. Oh hana meuho jok, susah ureuëng bagi zakeuet. Padahai lam kitab hana peue susah geutanyoe, "Wa ila man yujadu minhum," geuyue bagi zakeuet kepada seuneh nyang na dalam gampông geutanyoe. Nyang hana, hana geuyue pike bak geutanyoe. Nyan pike hana empat pike, hana peue jak pike. Nyan contoh keudua boh kesalahan tentang mentafsirkan ayat Quran dengan makna lughat. Sedangkan al-lafzu idza utliqa yuhmalu ala urfil mukhatib. Kalimat yang diucapkan harus tapeutanggong makna lagée keubiasaan bak ureuëng marit. Ureuëng takeungon, oh, kheun utôh, buet ra utôh. Bék tapike tanyoe ureuëng peugah jak seumudi. Utôh alat nyang peugah ureuëng. Ya, nyang contoh bahasa Aceh. Tergantung soe nyang marit. Laén mita keudroe, laén peugah lé, lé that. Kembali kepada siam, makna lughat menahan diri dari apa saja, tetapi oh geuploh kepada makna syarak menahan diri daripada sesuatu yang dapat membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Nyan makna syarak as-siyam. Jadi, kutiba alaikumus siyam, difardukan, diwajibkan, dengan arti apabila kita kerjakan dapat pahala, tidak kita kerjakan dapat dosa, akan menahan diri daripada sesuatu yang dapat membatalkan puasa semenjak fajar hingga terbenam matahari. Nyan tugaih geutanyoe. La'allakum tattaqun. Menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa sepanjang hari, nyan fikih. Karena tasawuf, tauhid, fikih. Jaga puasa bék bateue, fikih. Huköm lahé na tasawuf, huköm batén. Eunteuk tapeugah bak ujong. Huköm fikih secara lahé hanjeuet na sesuatu yang membatalkan puasa sepanjang hari. Bak ujong ayat, Allah neutegaskan, "La'allakum tattaqun." Meunyoe gata takeureujakan puasa lagée geumeumaksud dalam agama, mudah-mudahan gata tapeuroleh sifat takwa. Makna takwa, imtisalul awamir wajtinabun nawahi, melaksanakan seluruh perintah dan menjauhi seluruh larangan. Hana pakai sebahagian, seluruh perintah dan seluruh larangan. Nyan takwa. Teuma takira keu umu tanyoe padum ploh thon, padum goe rhon ka tapuasa, tapi tidak terjadi perubahan. Pakon? Karena puasa nyang geutanyoe laksanakan berdasarkan huköm fikih, yaitu huköm secara lahé hanya tajaga bék bateue secara lahé. Adapun untuk memperoleh pahala, payah gah bacut teuk. Sehingga oleh ulama sufi, ulama tasawuf, geubagi puasa kepada lhée boh derajat. Yang pertama, saumul awam. Puasa geutanyoe biasa, cara jih nyang keuh lagée tanyoe secara huköm fikih. Puasa secara huköm fikih, jaga puasa nyan bék bateue, pahala hana. Cuma gugur talab, nyang istilah kitab bukon gugur talab. Makna gugur talab, di ateueh titi siratal mustaqim na pos. Pos nyang pertama geupeuriksa tauhid. Pos nyang keudua geupeuriksa seumayang. Pos keulhée geupeuriksa puasa. Lewat bak pos keulhée, meunyoe tapuasa hanya sekadar menahankan diri daripada makan minum bersetubuh sepanjang hari. Pahala hana. Sedangkan Allah, meunyoe amalan keubaikan geujanjikan saboh paleng kureueng 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa beramal kebajikan, Allah membalas satu 10. Di ateueh nyan 70. Di ateueh nyan bi ghairi hisab. Meupeue balasan. Sedangkan puasa, lagée geutanyoe puasa hana soe teupeue, ka hana ureuëng teupeue, meunyoe hana teupeugah, hana sit buleuen Ramadhan, nyan ureuëng-ureuëng hana puasa sanggob puasa. Watée buleuen Ramadhan ata hana geupi rukok, hana jeuet geupi geutanyoe. Tetapi yang hakikat puasa rahasia antara geutanyoe dengan Allah, hana soe teupeue. Maka Allah geukheun, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Puasa hamba lôn cok keu lôn, lôn nyang akan membalas kepada hamba balasan puasa. Rahsia Allah. Nyoe han meurumpok meunyoe model puasa awam. Cuma gugur talab. Tingkat yang kedua, puasa khawas. Puasa khawas kan hanya menahan diri daripada makan dan minum, dan bersetubuh sepanjang hari, anggota tujoh. Jaroe, gaki, mata, punyueng, idong, babah ikut berpuasa. Tidak mengerjakan yang haram, tidak mengerjakan yang makruh, tidak mengerjakan yang mubah meunyoe jeuet keu laloe daripada ingat Allah, tidak ada manfaat untuk akhirat, tapi mubah, hana manfaat untuk akhirat. Akhirat na neuturi. Akhirat kubu, permulaan akhirat kubu. Nyang geukheun donya sesuatu nyang hana dapat tanyoe cok manfaat watée talop dalam kubu, nyan donya. Jadi sesuatu yang bimbang karena dunia, tidak mendapat pahala akhirat, berbimbang dalam saat berpuasa, tidak dapat pahala. Nyan khawas. Sedangkan saboh tingkat teuk, khawasil khawas, nyan hana geuyue seutôt bak geutanyoe, han ék. Karena puasa khawasil khawas para nabi, para aulia, para siddiqin. Meunyoe bunoe ék tingkat arifin dan muqarrabin, geutanyoe sanggob meunyoe talét, cuma han tatem. Bak posisi nyang pertama bunoe sabe puasa geutanyoe puasa awam, hana tapeuék tingkat untuk berpuasa seluruh anggota kon bak hareuem mantong dan makruh, mubah nyang jeuet keu laloe, han teuingat keu akhirat, tatinggalkan. Meunyoe khawasil khawas, puasa nabi, siddiqin dan aulia dan salihin. Nyan han ék. Karena di ureuëng nyan kon anggota tujoh puasa, kon hanya tahan lapar dan dahaga, até han jeuet meusiat teuingat kepada selain Allah. Siat mantong até teuingat kepada selain Allah, bateue puasa di ureuëng nyan. Puasa lagée tanyoe cit. Cuma wasaf ataupun sifat nyang geulaksanakan beda. Nyan keuh dalam suluk. Na ureuëng suluk nyoe? Bak lôn kon suluk nyan. Jak istirahat puasa. Suluk lheueh tamat Ihya neubeuet. Nyan nibak tinggai rumoh, cucoe ka 15 boh, meulintée kadang hana ipo nafakah keu aneuëk, ceumarot, gobnyan jak keunong. Hakikat suluk lheueh tabeuet Ihya, barô taamal teuk asoe Ihya. Dalam peulajaran suluk na peulajaran muraqabah. Ladôm ureuëng óh ka trok bak peulajaran muraqabah, salah peungeurtian, geupike gobnyan ka troh bak tingkat muraqabah, ka makam muraqabah. Habéh, muraqabah nyan meusiat han jeuet peunan teuingat ho laén, 100% harus teuingat keupada Allah ngon até. Soe sanggob? Ilôn hana malée-malée lôn peugah, hana sanggob. Nyang paleng payah dalam suluk adalah muraqabah. Selalu até konsentrasi kepada ingat Allah. Nyoe bék salah luwa tu, bék neuwoe inoe ka na peugah Abu ka han geubri suluk kamoe lé, hana lôn dam ilôn. Jak laju. Teutapi bék teupeudaya droeneuh deungon suluk nyan, beurati droeneuh ka tingkat tinggi. Ha, ka beu-o bi saleuem keu ureuëng watée meurumpok, ka bloe saleuem, ka beu-o mat jaroe. Gaséh rupa nyang dan. Nyan pih ata kebiasaan deungoe kan. Bak khutubah pih nyang peugah, bak pidato pih nyang peugah. Jadi, inoe lôn deungoe droeneuh nyang gohlom phon.